Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Ndai zawn labau shang anhte masat Htingnu ndai Memorial Hall ndai kaw, anhte Mugawng Buga Hkalup Hpung ni a shakut shaja ai lam hta, ning rai shang lawm lu ai Karai Kasang chyeju san san re. Ya dai ni, anhte mungdan ngwipyaw simsa lam n nga ai, majan byin nga ai, hkrap myit pri hte anhte hprawng yen koi yen nga ai aten rai timung, anhte Karai Kasang hpe kamsham ai ni n mai jahkring ai bungli gaw, ndai chyeju shakawn ai lam re. Ya anhte ramma ni, anhte hpung seng hkum hku na shakawn mat wa ai, ndai chyeju shakawn ai. Chyeju shakawn ai lam gaw, myi prwi si kata gaw mung chyeju shakawn ra ai, mani ai aten myit pyaw aten hta mung shakawn ra ai. Ndai gaw dai ni anhte galaw nan galaw ra ai bungli re. Anhte ya ndai daw hta, nkau mi i, ning re, chyeju shakawn hpawng bu bu di di galaw ai hpe ningmu ni amyu myu nga ai. Rai timung, anhte Hkristan langai a lit gaw, kaning re aten hta mi rai rai, anhte chyeju shakawn ai lam ngu gaw, galaw da ding yang re, ya mung galaw ra ai, ya htawm hpang mung e, aten ladaw shawng de mung anhte naw galaw ra na re, ngu nna, dai ni na, ndai Eugenio Kincaid Hall ndai dingshawt hta, chyeju shakawn ra lam hpe shawng ai hku na tsun yu hku re. Ndai labau chye ai ninghkring ni, Professor langai, 2005 gaw tsun ai ga hpe ngai myit yu na ngai n lu hkap la ai lam langai nga. Hpa baw tsun ai ta ngu yang, sasana n shang timung, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, ya na zawn galu kaba wa chyalu sha re da. Sasana shang n ra ai. Ya dai ni gaw sasana shang na galu kaba wa ai ngu hpe tsun ai hpe, ninghkap lai bat wa ai, ndai labau i ninghkring sara langai mi nga ai. Hkaw tsun ai hta ngai atsawm sha wa madat ai. Dai loi gaw, shanhte mungkan hpaji ningmu hku yu ga nga yang gaw, Yesu hpe n chye timung, galu kaba mai ai ngu ai daw, ndai hpe tsun yu ga rai nga. Rai ngai ndai hpe shut ai, ndai hpe n lu hkap la ai gaw, gara kaw sakse mu ta nga yang, ya anhte North America na i mi na htani ru di masha, ndai Aboriginal ni gaw, Red Indian ni re. Red Indian ni nga gaw anhte i ndai Singna mungdan de na, Uropa de na ni sa na dai gaw America mungdan sa de rai nga. Ya dai ni America i Canada, America gaw Red Indian ni tam la kayap masai. Tsamari, asuya kaw na shanhte hpe n mat hkra makawp maga da ra. Shanhte Yesu hpe n hkap la, sasana shang ai hpe shanhte ni ninghkap ai. Dai majaw dai ni ndai America gaw Red Indian ni a ru di shara rai timung, dai ni shanhte mat mat wa sai. Ya dai ni ndai gaw anhte i Karai Kasang hta amyu hte mungdan tai ngu gaw, anhte dai ni na ndai Eugenio Kincaid a lam gaw labau shang re, n mai malap ai gaw lawm ai. Ndai hpa majaw, ndai sara kaba hpe anhte masat masa anhte galaw ra ta nga yang, anhte ya ndai gaw i ndai buga hpung ni dip da labau gaw mung anhte lawm sai. Anhte ni hpe survey galaw ai. English up hkang nga ai ten hta, English ni i ndai zawn e i ndai majan byin wa ten rai nga, English ni sang wa Myen mung tamai hkan anhte yu yang mung i, Myen mung gaw British ni a survey galaw hte American ni a survey galaw ai shai ai. English ni a survey galaw gaw, anhte gaw htum mat mai ai ngu gaw, shanhte ni dai hku masam maram ai. Sara kaba yu dat dan 1813 ning du ai hpang i, 60 ning na ai shaloi she anhte gaw sasana sa rai nga. Ya ndai Eugenio Kincaid ni gaw American sasana hku na du wa ai anhte ni kanu kawa ni labau shang ni rai nga. Dai loi gaw, ndai sara kaba a survey galaw ai, anhte hpe hkaja ai shaloi, ya ndai gaw, ndai i labau gaw, ndai gaw lam mali mu lu ai. Ahkyak ai na gaw lam masum nga, langai gaw anhte gaw gawk ngu, anhte shara hta n nga ai ngu ai, ndai ningmu langai mi gaw, ndai gaw manu mana kaba dik ai anhte a matu hkye la lam re. Lahkawng gaw anhte gaw Karai Kasang hpe chye taw nga ai. kadai re ai ngu ai hpe anhte n chye timung, dai Karai Kasang ngu hpe chye ai. Sara kaba Ja Li gaw ndai lam hpe shi law law lang tsun mat wa sai. Anhte dumsa ni a ga hta, hpan wa chye wa ning chyam ngu ai ga ni lang ai. Dai majaw anhte ni gaw anhte n chye ai Karai Kasang hpe chye taw nga ai. Nat jaw prat hta anhte yawng gaw jan ga kaw na sa re ai ngu ai kam ai lam anhte yawng nga ai. Anhte tsun nga yang, anhte myi kaw na, nhtoi kaw na sa ni rai nga. Dai majaw ngai kalang lang, ya na, grai soi grai noi ni, ကယ်တင်ခြင်းစိတ်ချပြီလား nga ngai san ai shaloi, anhte Jinghpaw ni hpe san n ra ai ngu. Anhte yawng gaw dai mungdan, jan mungdan kaw na sa ai, sumsing kaw na sa ni re ai majaw, anhte gaw dai bai wa na gaw a te cha sung re ngu, ngai gaw galoi mung tsun. Dai majaw moi nat sara kaba Robert ni, sara kaba Hanson ni, sasana sa ten da, jan hta grau htoi ai mung langai mi nga ai, nga na i ndai tsun ai shaloi, anhte nat jaw ni Yesu hpe hkap la wa. Dai majaw anhte gaw ndai Karai Kasang ngu hpe chye taw nga. Shan hpyi laika hpe anhte lu du, du sha kau ai, lu ga sai ngu ai, ndai labau ni nga ai. Ya Miwa mung gaw anhte du wa manam tawng tsun ai, ndai law law lawm ai. Miwa mung hpe anhte gara hku up mat wa ai ngu ai daw ni, rai timung, anhte laika n lu mat ai shaloi, anhte a masat masa n lu galaw lam tsun ai. Ya ndai dai ni dumsa ni law law laika n chye timung, masum mali ya dum ni ndai dumsa ga lu shaga ai, ပထဝီ သိပ္ပံပညာ yawng lawm ai dai gaw. Ndai zawn re anhte amyu langai mi hpe, ning re sasana, Yesu a nhtoi sa na matu, anhte hpe ndai shachyen dat ya ai, anhte a ndai sara kaba Eugenio Kincaid, American hkalup hpung ginjaw de laika bang ai. Ya ndai Rhode Island ginwang e Providence ngu gaw, ngai gaw du ga sai. Ginwang mung madu ni nkau mi anhte 2017 kaw kun anhte kalang 16 kaw kun du sai. First Baptist Church in America nga dai ni du hkang nga. Sara kaba Lyon hpe sasana dat ai nawku jawng dai ni du hkang nga. Dai gaw i anhte a i ndai England kaw na hkalup hpung up sara rai nga Roger William na sumla, magri sumla dai ni du hkra shanhte jun da ma ai. Tsun nga nga yang, anhte hpe ning re ai amyu langai mi naw mai hkye la ai ngu hku nna, dai ni sasana ginjaw de sasana lai sa na matu hpyi shaloi, American Home Mission kaw na ndai hpe dawdan na, sara Lyon du kaw na anhte i sasana labau hta gade du mat ai anhte dai ni yawng chye chyalu re. Sara kaba Tawng Si gaw ndai hku nga tsun ga ai. Dai ram tsan ai kaw na anhte kaw sa ai, lama na, kaga hpara ni sha anhte hpe tsawra jang, anhte dai ni Hkristan tai na lam n nga. Ndai ni gaw, anhte kaw amyat la na matu sa n rai nga, anhte hpe matsan dum ai, anhte hpe hkye la mayu ai. Ndai hku sasana sa, Yesu Hkristu a tsawra myit san san hte sa rai nga. Dai majaw, dai ni anhte dai ram tsan ai kaw na, Singna mung kaw na, anhte a sasana sara ni a hkaw tsun ai kabu gara shiga majaw, dai ni anhte nhtoi lu wa. Dai majaw, nkau mi gaw, dai ni anhte Myen mungdan kaw gaw, anhte hpe Singna mung na hpara, Singna mung na htunghking ngu hku nna tsun ai. Anhte dai ni kamsham ai gaw, Singna mung kaw na hpara n re ai. Anhte mungkan hpe nga ma nga, pra ma pra yawng hpe hpan da ai Karai Kasang a, anhte hpe kam ai makam she rai. Dai majaw, dai ni ndai sara kaba Eugenio Kincaid gaw, anhte hpe laika ka dat ya. Ndai laika ka dat ai ngu grai ahkyak ai. Ya ngai 1970 jan ning, ndai Henry Dunant, ndai ကြက်ခြေနီ shagrau hkrum ai, htaw hkat shaw kaw na samla langai nga. Kaja wa ndai hpyen dap mawtaw ndai i, kadu kaw na hkran mat na, hkye gaw, kaga ni she grau law ai da. Shi gaw dai ram pyi n re ai da. Rai timung, shi gaw hpa majaw mying lu mat ai ta nga yang, ndai ကြက်ခြေနီ palawng hpun da. Ngu jang, dai gaw ka ya wa grai hkrak ai, report ka ya wa. Dai majaw Henry Dunant poi lu ai. Kalang na anhte grai galaw ni report n kaja majaw, hpa n hkam sha ma nga ai. Nkau mi hpa n kaja timung, report kaja jang hkam sha ni nga ai. Ndai zawn, dinghta ga na i anhte a, ndai, Shi a shingra i ndai myit byin ja masa ni rai nga. Rai timung, anhte hpe dai ni Sara kaba Eugene Kingtut hte i ndai Sara kaba Rose Taylor nga ni, lang hte lang, ya ndai labau kaw mu lawm ai, ginjaw dai laika ka ai shaloi, dai ni anhte hpe dawdan ai, anhte ndai Kachin ni kaw kadai sa na, i Sara kaba Lyons sa, shata mi ram hta si mat ai, Robert sa, i dai ni ndai zawn re na, anhte tsun nga nga yang, dai ni anhte amyu hte mungdan ngu ai, dai ni anhte masat masa, dai ni zawn ndai zawn anhte nga pra wa gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju majaw re. Dai majaw anhte kadun ai hku ngai tsun yu gaw, Chyum laika hta Karai Kasang shabyin ai amyu hte mungdan gaw Israel rai nga. Ya dai ni ramma nkau mi san ai e, Karai Kasang ngu ai gara hku chye lu na, Karai Kasang nga n nga gara hku tat tawt madun lu na nga, san ai ni grai nga. Yawng ma i, dai ni na prat dep madang hta myit lawm na ga san ai nga. Ndai ram i manpower law wa ten hta, Karai Kasang ngu ai n mu ai wa gara hku karum nga ngu ai hpe n chye na. Dai majaw, Karai Kasang nga ai ngu sakse gaw, dai ni Israel amyu ngu nga ai, Israel mungdan ngu nga ai. I, ndai gaw, Karai Kasang nga ai ngu ai sakse kaba rai nga ai. Dai na lai wa sai 2000 jan ning hta, Yesu ngu ai masha langai mi Israel mungdan kaw nga lai mat wa sai. Karai Kasang hku na kam ai, n kam ai, n ngai hkyak ai, Yesu ngu ai lai wa sai ten hta nga lai wa sai. Dai ni ndai gaw Karai Kasang nga ai sakse re. Dai majaw Abraham hpe shaga la ai, ngai jaw na mungdan de sa u, shi hta gaw mungdan nga chyalu, htunghking nga chyalu, shi a i ndai jinghku jingyu ni nga chyalu re. Dai hpe shaga la nna, amyu shatai na, mungdan jaw na. Dai ni ndai Abraham kaw na, anhte Isak, Yaku kaw na, dai ni Israela amyu ngut ai wa na, dai ni du hkra Israel mungdan ngu ai gaw, mading magring dai ni anhte mu lu nga re. Rai timung, ndai Israel ni a labau gaw anhte sharin la na lam law law nga ai. Egutu mung kaw shanhte nga na mat ai shaloi, dai kaw na nat hpra ni hpa ni hte shanhte ni grau myit lawm mat ai. Dai majaw, hpang e i 400 ning ram na ai shaloi, shanhte madai nsen hpe na wa majaw, shanhte bai lawt wa, mayam tai mat ai lam hpe anhte i, dai hku hka dum nga ning nang hka yawng i, mayam tai mat ai hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte Chyum laika hta amyu hte mungdan ngu tsun ai shaloi gaw, Israel mungdan, Israel amyu gaw, dai ni anhte tatut mu lu ai sakse langai re. Dai rai gaw, Israel amyu ni hpe Karai Kasang gaw tawn da kau nna, kaga amyu ni hpe lata ai lam gaw, Chyum laika hta, anhte Esaia laika hta, anhte asan sha mu lu ai. Esaia laika daw 42 hta, ndai Israel ni gaw kajang yang mungkan yawng a matu nhtoi tai na matu, Karai Kasang gaw shi hpe lata la ai nga. Rai timung, shi gaw nhtoi n tai. Dai ni htu ga shi gaw tinggyeng myit rawng ai. Karai Kasang lata la amyu re ngu na shi rai dum ai gawng ba ai. Ngai galoi mu i, ndai Israel ni a lam tsun yang, ndai ni rai dum ai lam gawng ba a lam gaw, htaw, Israel kaw du yu ai ni grau chye ai. Ya na gaw sha htaw she lunghkawng ni lawm ai i. Kai i ndai masha hpe gara hku karum shingtawng na ngu ai daw shanhte nawng n nga, shanhte gara hku amyat la na, ndai ni hpe shanhte grau sawn ai. Ndai Israel kaw nga ai, ndai Tel Aviv hkan nga ai hpunau myen ni hte ngai hkrum ai shaloi, Hitler, Nazi wa hpa majaw yawng hpe n sat kau kun nga tsun taw nga ma. Hpa majaw, shanhte gaw Karai Kasang lata la ai ngu hpe ahkaw ahkang langai hku la kau na, kaga hpe jaw na n kam ai. Anhte a i Karai Kasang, Abraham, Isak, Yaku gaw anhte kaji kawa re ngu tsun yang pyi n hkap la. Ngai gaw tatut katut sha yu sai dai gaw, 2001 ning manau shaloi sa i, Israel ramma langai mi hpe htaw wa htaw sa shat ni jaw sha, anhte na kaji kawa Abraham, Isak, Yaku re ngu yang, nang ngai hpe lungyu madi na, na n-gup Karai Kasang hpe shut ai ga, nanhte hte hpa n seng, seng ai ngu yang, hpa n seng ai ga, ngai shat jaw sha ai, htaw wa htaw sa galaw ya pyi n nga na hkra re, ngai hpe tsun ai. Ndai hpe tsun yang, dai ram rai dum ai ni re. Dai majaw, ndai Karai Kasang shanhte hpe yaw shada da ai, shi hpe nawku na matu, ya, Egutu mung kaw na Israel masha ni lawt ai gaw, amyu masum a matu lawt ai re ai. Shi hpe nawku ai, re, Israela masha ni Karai Kasang hpe nawku ai. Dai na, anhte ndai Karai Kasang lata la ai ga sadi nga ai, padi nin nga ai. Nang hpe amyu shatai na, nang hpe mungdan jaw na mung ga shaka ai. Ndai gaw shi a padi ni, shi a ga shaka nga ai. Ngu jang, ndai nawku daw jau ai, ndai hpe shi Karai Kasang jaw ai. Masum gaw ndai nhtoi shatai ai, ndai shi n lu galaw ai. Dai majaw myihtoi Esaia laika ndai 42, ndai hpe ngai kachyi mi hti mi wai. Esaia laika daw 42 hta hpa mu lu ta nga yang she, nang gaw myi kyaw ai ni a myi hpe hpaw ya na hte, htawng hta bawng dung nga ai ni hpe shapraw nna, nsin htawng hta dung nga ai ni hpe shalawt dat lu na matu, ngai Yehowa nan nang dinghpring ai hte nang hpe shaga la nna, na a lata hpe shadaw let, nang hpe makawp maga nna, masha amyu ni a matu ga shaka, maigan amyu ni a matu nhtoi nang hpe san da de ai, nga ai, dai hku tsun ai. Rai ndai ni n galaw ai. Dai majaw, dai ni hta Israel ni mungdan lu timung, naw gasat ra nga gaw, de majaw rai kun ngu kalang lang rai myit dai. Sai Karai Kasang a nhtoi tai na shanhte dik shalet, hkye la na matu shinggyim masha tai ai Yesu hpe pyi n hkap la, Yesu hpe n kam ai. Ngai gaw san ga ai. Lama Yesu gaw Meshiya rai nga jang, nan, shanhte gaw Meshiya hpe gaw kam ai. Rai timung, Yesu hpe n kam ai. Lama Yesu Meshiya rai nga jang, nanhte gara hku ngu na ngu tsun ai. Gara hku n mai byin ai da. Dai majaw shanhte ya gaw Meshiya nga. Anhte gaw Yesu gaw Meshiya hpe chye ngut chyalu anhte gaw. Dai hpe yu ai shaloi, dai ni anhte Israela masha ni Karai Kasang shatai amyu, Karai Kasang shatai, Karai Kasang jaw ai mungdan hpe shanhte dai ni lu ai. Rai timung, Karai Kasang jaw da ai lit hpe shanhte hprai ai. Rawng na gaw, kaga mungdan, kaga amyu ni a matu nhtoi n tai lu ai ngu gaw mauhpa. Dai ni, dai majaw, ndai Yesu shinggyim masha tai na anhte hkye la lam bungli galaw shaloi mi, anhte shara mat hti mat wa sai. 1 Petru laika daw kaba 2 kaji 9 kaw na 10 ndai gaw, dai ni anhte a matu Karai Kasang amyu bai shatai ya, anhte ni rai. Dai majaw, nawk shi tsun ai, nanhte chyawm gaw nsin kata de na, shi a mauhpa nhtoi hte nanhte hpe shaga bang wa ai a dang hkung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng amyu, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lanu jahku ang ai masha ni rai nga myit dai. Anhte ndai Chyum laika ndai gaw, dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai amyu ngu ai, anhte dai ni Wunpawng sha ni i, anhte Chyum Wunpawng sha ni, dai ni anhte gaw, moi anhte amyu hku n nga ai. I kadai mung kadai chye, kadai mung kadai bum hku, ya na gaw, anhte hpan bung ai i, ga hkyeng, kahkyeng, kachin, i, ndai hku byin wa. Ndai zawn e ni le i, kadai mung kadai anhte ni gaw, tinang, tinang, tinang nga taw nga ai. Rai timung, dai ni anhte sasana sha ni gaw, anhte hpe kahkyin nna, dai ni sasana galaw ai, anhte htunghking bung ai, labau lu sai mau ngwi bung ai, ndai hpe anhte Wunpawng amyu sha Kachin hku na anhte ni hpe woi zinglum nna, dai ni amyu langai hku anhte ni hpe gawde da ya sai lam re. Dai majaw, ndai moi gaw anhte amyu n re, moi mungdan ngu na mung anhte n nga ai. Anhte mung kadai nga kadai gaw, dadu she law anhte gaw, ndai zawn e ni hpe anhte, dai ni anhte mu lu ai. Nsin kaw rawng ai ngu hpe anhte n shut ai. Dai majaw British ni survey galaw gaw, anhte ni a lam gaw mai mat ai ngu gaw, shanhte ni masa maram ai. Dai majaw anhte ya ndai Petru shagun dat ai laika langai gaw anhte mu lu gaw, anhte gaw lata la ai amyu ni, hkawhkam hkinjawng amyu ni, grau nna gaw, Karai Kasang a amyu ngu ai ndai hpe anhte shabyin dat ya lu sai re. Dai majaw dai ni anhte gaw, Karai Kasang a shatai ya ai amyu hte Karai Kasang jaw da ai mungdan ngu ai, ndai gaw dai ni anhte nga nga ai amyu sha ni re majaw, ndai hpe anhte matut na anhte galaw ra na lam ni nga ai. Anhte Israela masha ni hta jan ai langai nga ai. Anhte gaw ga shaka ai. Shi lata la gaw Karai Kasang ni anhte ga shaka nga chyalu ni re. Anhte Karai Kasang hpe nawku ai, daw jau ai. Kaga ni hpe anhte sasana galaw ai. Dai ni anhte i, grau na anhte nawku hpung law law nga ai. Hkristan nawku hpung ni, dai ni Myen mung kaw nga ai ni gaw malawng sasana galaw ai. Hpunau RC ni mung sasana galaw ai, Anglican ni mung sasana galaw ai, AG Hkristu ni mahkra sasana galaw ai. Anhte KBC mung sasana galaw ai, masing hku na anhte galaw ai sasana ni law law nga lai mat wa sai. Dai ni ndai lam ni hpe anhte yu dat ai shaloi, anhte kanu wa sara Eugene Pinkik a ndai amyu ni gaw tsawra ging ai ni, tsawra na zawn re ai ni, Karai Kasang hpe shaga chye ai ni, ndai ni gaw sumla n naw ai ni re ngu ai, anhte a myi na, anhte a ndai mabyin ni hta, dai ni anhte ning re amyu mungdan ngu ai tai wa sai re. Ya anhte i Kachin pyi ne ngu ai hpe anhte masat la ai, lut lat yi lu ai gaw 48 January 4 ya shani, shi ya shani gaw mungdaw mung masat la. Shawng de ngai mung loi mi chye na, shut de chye na, loi mi shut ai hku chye na. Rai timung, ndai anhte e lut lat li lu ai hpang, anhte Jinghpaw mungdaw, Kachin State ngu nna anhte dai daw la ai, Pinlung tsa chuk kawlawm ai anhte a kanu kawa ni hpe anhte chyeju dum ra. Ndai lama n masat da yang, dai ni anhte gaw nga ai, anhte shara ni gaw bum ntsa gaw sha re, prang de i, layang ga de n lawm ai. Ring dai ni anhte gaw hpang nga nga, lut lat yi, Pinlung tsa chuk hku na anhte lut lat yi lu wa ai. Anhte amyu langai ngu hku na, mungdan langai ngu hku na, dai ni anhte masat da hkrum sai. Ndai hta, dai ni anhte grau na gaw, Karai Kasang kaw na anhte ga shaka hte Karai Kasang hte ga shaka da amyu, Karai Kasang hpe nawku ai amyu, Karai Kasang a nhtoi hpe anhte shaleng dan ai amyu langai hku na hkum tsup nga ai hpe, dai ni kabu gara anhte chyeju shakawn mai nga ai. Rai timung, anhte hpe shaning 40 jan anhte kaw sasana sa ai sara kaba Ola Hansen a ga hku nga yang gaw, anhte Wunpawng sha ni a myit hkrum ai lam, grai bai ahkyak taw nga hpe mu lu ai. Anhte hpe shi shaning na na kanawn wa loi, anhte a akyang lailai ni mung shi chye na re. Ga shadawn, Sara Lapya De hpe chyeju kaba sai ngu n chye tsun ai hpe shi mau na san yu ai zawn re ni le i? Shara shagu de du ai, bum ga shara shagu de du ai sara kaba Hansen. Dan gaw shi tsun da hta, anhte a mungdan dam ai da, nanhte law mu law wa sai da. Hkawhkam langai gaw dung ram sai, nga tsun ai. Rai timung, hpang gaw shi ga chyinghkyi langai noi da, myit lawan jahkrum mu, myit lawan jahkrum mu, myit hkrum ai shani she lu na nga tsun nga. Ngai gaw ndai kalang lang mayawng si tsun da kun ngu na i, mu ai, mayawng si, n mai byin ai hpe tsun da kun. Anhte kata kaw wa i le, bra wa na maga grau n-gun dat ai grau law ai. Dai majaw, dai ni anhte sara kaba Hansen na myihtoi ga gaw, grai myit yu hpa re ai, myit hkrum ai ngu ai. Ndai hpe dai ni anhte Eugene U Kingkik a masat hta anhte galoi mung myit dum nga ga. Kachin gumdin na maga de bandung tawn ga, bra wa hka wa na maga de anhte sadi ga. Ndai ten na anhte moi na sasana sara kaba ni a shingran ga ni gaw, anhte a matu dai ni tsun ga nga yang gaw, Chyum laika ngut ai hpang gaw, nambat lahkawng na anhte a hkan sa na, Chyum laika ngu pyi naw mai tsun hkra re ai ga ni re, n shut ai. Dai majaw dai ni ndai zawn e na, anhte myu hte mungdan ngu nna anhte masat da hkrum ai, dai ni anhte shakut shaja nga ai, myi hte mu lu gaw anhte shakut shaja mai ai lam ni gaw anhte shakut ra ai, myi hte n mu lu ai kam na anhte lu ra ai magam bungli ni hpe gaw anhte kam ra ai, ndai zawn e na anhte shakut shaja wa ga. Grau na dai ni anhte Kachin ngu nna shamying shingteng lu la ai shara kaw ndai Eugene U Kingkik masat Htingnu Hall hpe shakut shaja na gap ai Mogaung Buga Hkalup Hpung masha ni yawng chyeju hpring ai, grau nna galu kaba wa ai, wunli lu ai ni tai wa mu ga. Htingnai ginwang mung, dai ni anhte amyu hte mungdan gaw gap ai lam hta, manu mana anhte shakut shaja ra ai, layang ga na masha ni re ai majaw, Htingnai ginwang ting mung, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ai hta grau shakut shaja lu mu ga. Dai ni ndai magam bungli hta shang lawm ai lam, shang lawm gun hprai nga ai nu wa ni yawng chyeju hpring let, anhte Chyum laika hta Karai Kasang hta amyu tai sai, Karai Kasang hta mungdan ngu ai lu sai ngu ai ndai hpe, anhte bandung du hkra, myit hkrum mang rum let shakut shaja sa wa ga ngu na, ndai hte ming n-gun jaw mayu law, chyeju kaba sai.